Duch druh. Takiego Halloween to jeszcze nie było, Tytani! O nie! Tyle ciężkiej pracy i na nic! A prosiłem, żebyś porządne kupił, a nie po taniości! To nie tylko dekoracje. Patrzcie! Tak trochę jakby Halloween straciło nagle swojego ducha. Dobra, nie sprawdzimy, to się nie dowiemy. Wezwę Halloweenowego ducha i popytamy. Oczko wiedźmy, smocza łuska, łapka mumy, ogon goblina i parę stopionych cukierków. Wzywamy cię, o wielki duchu Halloween! Chyba nic się nie dzieje! Co znaczy, że duch zniknął? Jak go nie znajdziemy, to możemy zapomnieć o Halloween! Na to się nie zgadzam! Dawaj tę księgę! Na pewno gdzieś tu napisali, jak ratować Halloween! Halloween w opałach? Potrzebujesz pomocy? To dzwoń do swojego drucha ducha Beetlejuice do usług. Beetlejuice? Beetlejuice! No dzień dobry! Co słychać? Miło cię widzieć! Potrzymasz, proszę, kolego? Ale jestem głodny. Tak to już jest po życiu. Macie tu coś do schrupania? O, aż się prosi! Wypluwaj, ale natychmiast! Co? Co? Mój jedwabek nie służy do jedzenia! No dobra. Powinienem unikać robaków. Wzdymam je po nich. Ja nie mogę, ale nam się trafił. Jest taki śmieszny, że zaraz pęknę. Podobało się? To patrz lepiej na to. Rewelacja? Słuchaj, panie Beetlejuice. Ej, chwila, spokojnie z tym moim imieniem. Jak wypowiesz je 3 razy z rzędu, to mnie ześlesz tam, skąd nie wrócę. A tego bym nie chciał. Szukamy Halloweenowego ducha. Dasz radę jakoś pomóc? Zaraz. Słuchaj, to nie podejrzane, że ta jego ulotka tak nam spadła z nieba? Serio, myślisz, że możemy mu zaufać? Co? Mnie ufać zawsze, kolego. Patrz, nosimy ten sam rozmiar i... Mamy tak samo wczorajszy oddech. Poza tym, wiem, gdzie szukać tego waszego zaginionego ducha. Poważnie? Tak, jasne, pewnie. Bo te, co się zgubiły, zawsze lądują w jednym miejscu. W tak zwanych zaświatach. No to chyba prosta sprawa. Zabierzesz nas w te światy? Ojej, no sam nie wiem. Mocno zajęty ze mnie duch. Gram w sztuce na Broadwayu. Miałem lecieć na Hawaje i się zaręczyłem z Winoną Ryder. Panie Beetlejuice, prosimy! Nie bądź taki, Beetlejuice! W porządku, no już, zabiorę was tam. Tylko błagam, nie wymawiać mojego imienia. Dobra, czekajcie. Najpierw narysujemy sobie drzwi. Voila. I lecimy. Ups, zapomniałem. Jeśli chcecie zajrzeć w zaświaty, najpierw... Musicie odejść stąd. Ekspres zaświaty zaprasza państwa na pokład. Wskakujcie! Niech żuki wycisną z siebie trochę sodu. Szanowni państwo, proszę o uwagę, tu mówi wasz konduktor. Po prawej stronie znajduje się słynne Morze Martwe. Natomiast po lewej mamy kanion Umarlaka. Kanion! A tuż przed nami... Ślepy zaułek! Halo, Beetlejuice, weź coś zrób! Spokojna głowa! Wyjdziemy z tego bez szwanku, jak tylko znajdę ten dobry guzik! Go! Wow! No co za drużyna! Chociaż trochę tęsknię za tym zabawnym cyborgiem i słodką gwiazdką. Za tą zawsze enigmatyczną Raven. Za bestią! Nie, on się nie zmienił. Co ja uczyniłem? O, chyba już wiem! Stworzyłem najlepszą grupę superbohaterów w dziejach! Wybaczcie mi, Ligo Sprawiedliwych! Szefie, czekam na rozkazy! Ha, ha. Ja tańczę! Uwaga! Szefie, czy mam pozwolenie, by mówić? Ty, masz pozwolenie? Szefie, uwielbiam patrzeć, jak tańczysz. Szefie! Jesteście najlepsi! Acia! Wiecie co? Lepszą drużynę zrobiłbym wtedy... Gdybym teraz podzielił siebie na 5 kawałków...
Robin, co ty znów robisz? Nie uważasz, że tym razem trochę przeginasz? Ale to wciąż za mało. Pomyślcie, 5 Robinów na jedną drużynę. Każdy mistrzem innej dziedziny. O, ciekawe, jakie to cechy charakteru. Bohaterstwo, pewność siebie i odwaga. Czy przystojność to cecha charakteru? Zaraz się przekonamy. Nie, tylko nie 5 Robinów. Bardzo niedobrze. To jego szalona strona. Muszę być piękny. Muszę być piękny. Muszę być piękny. O nie, perfekcjonista. Najgorszy typ. Idealnie, idealnie. Ja wiem, że to ty. Twoja wina. A teraz gadaj. Gadaj. To jest pewnie jego strona obsesyjna. To nie jest obsesja! Po prostu zwracam uwagę na detale. I to czyni mnie największym detektywem. Gadaj! Ścigają mnie. Są wszędzie. Zostaw, zostaw, zostaw. Puszczaj! Wszędzie bym rozpoznał tego paranoika. Tytani, wio! Wio! Dlaczego nikt nie robi wio? Słuchajcie mnie! No i esencja szefa. Wszystko. Tak, każdy z nich wygląda znajomo. Musimy zebrać Robinów znów w jedną osobę. Nigdy! Już nigdy nas nie połączycie! Jedwabki, pomóżcie nam! Jesteście jedyną nadzieją! Bracia, jesteśmy ostatnią deską ratunku. Do boju! Żyguś kontra obsesyjny. Leni kontra szalony. Namiętek kontra perfekcjonista. Paranoiczny kontra głodek. Władczy kontra intelektus. Przepraszam was za to. Myślałem, że moje składowe będą ciut fajniejsze. Sam dziś mówiłeś, osoba jest lepsza niż jej części. To się tyczy wszystkich. Ja wiem, czy wszystkich. Siemaneczko. No, znów jesteś w moich podłych łapskach, larwo M-19! Teraz dostaniesz to, na co sobie zasługujesz! Buziaki, brzuchaki! A nie mówiłam? Szczęśliwy. Nie wierzę, że jest szczęśliwy. Pan Molly zapomniał o dokładnym wymyciu larwki. A teraz pora na wieczorną kąpiel. Możemy już iść. Kąpiel w dziurze z chemikaliami! Zmutujesz w złego siewce przerazy i unicestwy i śmierci! Panie Molly! Masz natychmiast zabrać łapę od jedwabka! Właśnie, bo on należy do gwiazd. Za późno! Wow, co za dzień! Super auta! Lasery! Samoloty! Rozwiązujemy różne zagadki. Bo niezłe z nas gagatki. Tak, to jest dzień pełen przygód. A mimo wszystko czuję się źle. Czegoś tu nie kumam. Forsa miała nam wszystko ułatwić. Wiecie, chyba szczęśliwsi byliśmy wyjadając ze śmietnika. Popełniliśmy smutny błąd, oddając jedwabka. Wydajmy ostatnie dolary, próbując zadośćuczynić gwiazdce. Tak! Zniszcz ich szczękami, moja zła bestio! Ojejku, jej ciocia, ale fajnie! To ty potrafisz mówić? Ojejku, jejku, potrafię mówić! Zabij ich, jedwabku! Natychmiast! Nie mogę, ja chcę tańczyć! No, miał być pięknie, a wyszło źle! Wydałem wszystkie pieniądze, żeby cię zmutować w coś koszmarnego i dostaję to! O, poddaję się! Chyba idę spać! A pocałujesz mnie w
Nie! W takim rozmiarze jesteś jeszcze bardziej uroczy. Dziękuję! Kocham cię, gwiazdka! Ty mnie naprawdę kochasz! Bardzo! O, moje ty słodkie stworzenie, ja wiedziałam! Wygląda na to, że myliłam się co do uczuć jedwabka. Bardzo was przepraszam. Nie ma sprawy! Ciebie też kocham! Kto ma ochotę polatać? Polatać? Polatać! Polatać? Polatać! Tak! O, mój jedwabku! Jest tak bardzo magicznie! To przecież nasza wieża! Gwiazdce na pewno się spodobają. Co jest? Gwiazdko? Musisz mi pomóc. Nie mogę znaleźć swego buta. Jest na twojej stopie. Bestio! Musisz mi pomóc. Nie mogę znaleźć stopy. Koleś, przecież masz ją w wiatrze. O. Czas pozostały do uderzenia. Nic nie widzę. Czekaj moment. Masz pelerynę na odwrót. Ach, cyborg, ja dłużej już tego nie zniosę. A gdzie się podział bestia? Tak nagle zniknął. O, zobacz, znów jest. To było dziwne. O, bestio! Wcale ci stopa nie zniknęła. Masz ją w wiadrze. Nie, to nie to. Zobacz! Wielki, ogromny głaz zrobi duże wam! No i co z tym zrobimy, bestio? Oto jest więc moment, na który długo czekałem. Uwaga! No dobra, tytani, sprawa wygląda tak. Jest źle! Koszmarnie źle! Nie wierzę, że wpakowałem nas w to siano. Czuję się taki głupi, że chciałem być mądry. Oj, bestio, nie poddawaj się. Zdecydowanie odradzam. My cię potrzebujemy. Ty jesteś mózgiem w naszej ekipie. Mózgiem? Potrzebne mi tylko jedzonko dla mózgu. Pomyślmy raz jeszcze. Sprawa wygląda tak. To coś się do nas zbliża w związku z panią grawitacją, nie? A grawitacja jest sterowana przez ocean. A to oznacza, że jeśli zabijemy ocean, to meteoryt wróci sobie do domu. No! Tytani, miało! Krapcio! Krapcios! Delfini podmrówkowy! Bestio, to jakoś mało pomaga. Pewnie dlatego, że za słabo uderzamy. Jedwabek kontra meteoryt.
wasz bestio, kamyczek poleciał do domu. Uratowałeś nas wszystkich, bestio. Cortesía de la señorita. Czy mogę się dosiąść? Jestem Sonia Conchita Hernandez. No a pan? Ach, nic nie mów. Twoje oczy mówią za ciebie. Taki dżentelmen jak ty wie, jak traktować piękną kobietę, co? Ty byś jej nie powiedział, że jej kiecka za krótka. Albo że jej matka to wariatka. Jesteś inny niż mój były narzeczony Carlos. Ty naprawdę umiesz słuchać. On byłby wściekły, że rozmawiamy. Fantastyczny z ciebie tancerz. Jak śmiałaś zatańczyć z jakimś innym gościem? Nie będziesz mi dyktował, co mam robić. Ty jesteś moja albo niczyja. Rzuciłam cię, bo jesteś podłym człowiekiem. Idziemy. Nie ujdzie ci to na sucho. Mój nowy chłopak ci pokaże. Wolę umrzeć w twoich ramionach, niż żyć jeden dzień z takim potworem. Tak, najdroższy, śpiesz się. Teraz tylko ty i ja. Mój bohater, ocaliłeś mnie przed tym tyranem. Musisz już odpłynąć. Nigdy już nie spotkam tak wyjątkowego mężczyzny. Na zawsze zapamiętam ten dzień i tę noc i świt spędzony z tobą. Muszę być silna. Nie, nie potrafię. Nie potrafię żyć bez ciebie. Wróć, proszę cię. Mi amor. Jedwabek się. Jedwabi się, jedwabi się, robaczy, czuje rytm, bo ma rąk, że tyle ma i w ślad krzyczą za nim sweet. Ogniem daje, że strach, jakbym wsunął habanero. Żar z ust płonie aż tam daleko za Riviero. Co za odlot istny ciałszał, rytm nie niesie oj za górę, oj za rzekę siódmym lasem, gdzie mam furę i komórę. Jestem równy gość, a jak mi gdzieś źle, to zrzucam skórę. Nie podoba się to trudno, lepiej zapasz sobie lurę. Więc tu chodź i patrz, jak bit dosiadam, gdzie mi gra. Kto zazdrości, ten ma problem, lecz nim nie jestem ja. Bo jestem słodziak taki, że lubię mnie dzieciaki. Jak mi wtepniesz, że nie trzeba, skończysz tam, gdzie raki. U siebie gram dla siebie, mam i dobrze mi ze sobą. Niech tulą mnie, niech bawią, niech będę i ozdobą. Bo kasa się nie liczy, nie dam się wlec na smyczy. Wystarczy rytm i dobry beat i jestem cały git i zwyt. Jedwabi się, robaczy, czuje rytm, bo ma rąk, że tyle ma i w ślad krzyczą za nim sweet. Ogniem daje, że strach, jakbym wsunął habanero. Żar z ust płonie aż tam daleko za Riviero. Co za odlot istny ciał, że...